Hello everyone, jotono no phung kaham. Tini khe ani sakla bwsa do, tini bwsa kaham bai thutai kwrwi ong. Tini do teng thutai tisai manwi tong. Sakla bwsa tini 6ta digin bwsa kha. Khe bwsai pai bono mwkhang rok suri, biscuit rok chari kisa berai ri ton kha. Abono ulo 7:30 dige bono ang tutu chari kha. Tutu chari manwi no bo thuka. Thuka khe tak ayang aman nogo bono khato muthujak hai sini kang yang tak thutai rok tisai pai nok huk harwi sakla bwsani ri chumno sui pai gana. Ama khe ayang mai mui sonani chengkha, jebo abo amani kam, hwnkhe ani kam khe ang yang pai tongo ta doti doti bo thusini no. Bo siyajak hiye kunu kam khaimiya bono twi tongna nango. Bo thujagano ja kam khainai khe o jorano khaina nango. Baba. Takla. Ole, biyang jago ba ole. Sisawi mokol phiyogwi tongkha. Inogo namani khato muthujak hinwi samani. Mobile naphano phaimale nai khna hinwi mane mokol si phiyokjak. Chwng khe yang jotono mai chanani achuk laikha. Ungkha phatani ganti nogo, ungkha babu chai tongo, Mister Singh bo chai tongo, Tania bo chai tongo, hwnkhe kono hani ani o mai khurjak. Tini chini nogo phantok baja, denta bwlai dalok, alu mosideng miya horni, oro khe kosoi alu ri songjak, oro khe denta akran ri song. Baba no chari twi haikha. Mister Singh hospital oro. Tania khe ayang, ayang khe kam khai tonglaio. Lep lamnani bagwi aro dangdal khai tong. Masing jora phaikha lep khentor satung ri kutung kutung chumui thuna. Mister Singh bo okhor kaham mai chai bike ni khorang khana kha norok. Tabuk bo khalai tong borok khe babu da Krishna hwnkhe mo khoroksa borok tongkha. Tania bo mai chabai yaksi phai tongkha. Lep tisana thango ama, o nogo bai bo thangkha. Bai ni lep no teisa trango dai rwnai hinwi. Kono hani yago khe lep twlangwi thango. O baba. Sakla bwsano sakrok hui rwkha twi tuguriya. Kongre ma joma ta hamjai kha ang logi bobo kusugwi tongkha tabuk khe. Ani ri change tongkha norok nokhola kisa lab rwmani. O nok ganani chwrai bisai biltu phai khe borok bai soitan kahini lab rwgwi tongkha khe ba naituk ani lab rw thoi khe ba. Kurti sumui naha leggings kanwi naha ta. Hingke tho tak sakla bwsano chari muti pai se ang bo twi tugui ready wngwi thangna nangnai. Aro koi ang sakla bwsani bagwi songwi thanda khai rwkha. Dibor bo khe kahini sai mano. 6 minute baki 1ta tamwi tongo tabuk. Tho, chai gana bo mukti bo phaijagwi tongkha thakla bwtha ani. Ani thakla bwtha mukti bo paijagwi tongkha na ma. Twi rok tukya kanwi ko ready wngwi nakha Tania no toni ri gana. Gana phungai simi Tania simi se nugo baino nugya khe miya salsa ang vlog khaiya tongmani miya khe baino thang paikha Tania no kalangwi. Tini khe bono toni ri hinwi sakha ta nwng thangdi. Ayang nana hai mani sama nongno kumui ni bini nana. Haini bagwi bai khe thang paikha, Tania khe torok kha, Tania abo hwnkhe ready wngwi paikha, bono tabuk ang bus bai thangwi tonwi rigana khe gunda khilai tongmani karon aswk khe thampima bango, sakla bwsa thujak bwle thampima bini mwkhang rogo bawi chiyai thango ta haini bagwi tabuk hai wngkha je sakla bwsa thukeno gunda khilai rwna nango. Hwnkhe tho ang bo dress no kanwi nakha, scarf twi nakha. Tak thanglai sinansi 2ta 30 tam tongo ang nogo phai se mai chanai mai che. Tho. Jak ani sakla bwsa. Sorok gana sok pai uko. Hingke gari naisingwi tongo. Tamjani bus kom tini. Khungsa laikha. Haiphano chini kwrwi mo khe buini gari. Kaisa phaijak chini gari. Ko Da Krishna bo Agartala thangnai. Ko gari load gwnangno talangwi. Gari mankha Sabrumni. Sabrum gari ko kalai thangwi tonglaio, Tanaya baya. Tabuk Bisramganj bazar gana sokpaikha. Hospital tolao. Chwng gari nokhorwi himwi thangwi tongo, ar Mithi, Mithini buma ayang khai tongo. Dak de, Mithi re. Borok chwngno nuhuina. Yang Tanaya khe Mithi, Mithi hinwi tongo. Yang Tanaya ni frock chumjak nukha bwla. Hwnkhe ang ta nini frock hai chumjak ang sabo jani mansi. Guirai ta? Hidige dogan ase. Borok yang kirton surungkha. Takhe borok nok goli himwi tongo. Ar Jumadi bai, Jumadi ni bwsajwk ayang dogano thangwi tongo. Kaisa sokdi phaio hinwi sai thang. Ang bisikon lera, bisikon achuk thang painai je bus bai phaikha. Bus ani oste oste Sabrum bus, borok kwrwi bwla bus pura khali. Ang bokhorok mihimwi thangkha oste oste. Mai chajakya. Nogo thangwi se waisano. Mai chasino ani sakla ba bwsai se tongna. Ang tak kisa bono khibisi tongwi maliya. Budino jani ang o sori hai mangwi pai. Ama sakla bwsano talai thaka o nok ganani usobo. Ang nogo rokwi tongmani. Ang bo kwrwini bwkha tongthokya, tongthokya. Hai mang se office thangwi manai. Dakto, dakto. Bai songna okhorwi huko main road o phai sok paikha, ipti phaikha tabuk khe Thajipur khe ayang office tila bazar twi khe thangmani. Yang twi phai mano, ayang twi thangwi mano hai ta lamphra gwnwi. Tei oro phai bathagwi tak bus naisingwi tongo. 10 minute kakha ang oro phai bwsa phaimani bus jodi kaisa pano laio hinkhe. Ama samani kok thikno sarik phaising hinkhe bus manthokya. Auto khungsa manwi uko kakha. Ei auto Udaipur o thangnai po. Udaipur, Udaipur hinwi sao hinkhe ang bo Bisramganj hinwi kakha khe ani gana logi moi khoroksa achukjak, i moi bo Bisramganj thangnai po. Kalaikha ta auto no tei tamo kaisinai bus si maya. Bishalgarh bazar o sokpaikha tabuk. Nogo sokpaikha hai sakla bwsano tongnai di. O babu! Sakla! Ole ma. Ole babu de. Nwng tuma bwsa kha tabuk bwsa. Ringi siti sawang bono. Oh my, oh, kwai kalai khna. Phutup sa kalai ma khna. Babu de. Oh, babuli. Ma bero hini phaikha nwng tong. Nogo sokpai yakung yak sui, mai chaui, sakla bwsano twi berai tongkha, sanja par wngwi phaikha Pinky sonaroni. Aron phai kisa rokoi tongkha, bokhorok mihim hai wngkha hinwi. Ko jorano babu phaikha, bazaro thang tongmani Mister Singh bo phaikha, ko nana bo phaikha. Tuntuni, o ma, hinkhe nana tuntuni phai thas thangkha. Abono olo khe je ang laptop bwskang achukmani Split Villa season 14 choli tong, 14. Hinkhe abono nai tong, tabuk nai tong ang. Akasa bokhorok phaikha je, "Ei ang vlog khaijak," hinani. Hinkhe sakla bwsano khe mobile o cartoon thepai rijak, ang khe Split Villa nai tong. Ama khe ayang mai mui songwi tong, mai songbaikha, mui bo songbaikha na tabuk. Sakla bwsano ata sona thangkha. Ole tamo! Rwnai belai cartoon. Apure. Cartoon nainani mobile. Bono mang mobile rijak ang je Split Villa nai tongmani hai khe. Tho bono tei phirasa cartoon thepai rwgana. Songwi tuiyo, ko ama aro tabuk thanda khainani bagwi rwkha, sakla bwsani bagwi ata. Hinkhe ang to tabuk Split Villa nai tongo, tabuk khe add phaikha ta. Babano chari oro mokoli rwkha, tinini okka khaya kobo, okka da khaino hinwi mokoli ri rwkha. Ama khe oro phai achuk phaikha, ang khe tabukbo nai tongo. Oko babu nogo sok pai tabuk busukno bamwi najak. Sakla bwsa loi sitra se bini babu phaikhe bono ma bamnai, yasi yagan phaikhe bini dadu phaikhe ma bamnai, ama khe oro achuk thwtwi nai thwtwi mwnwi tongo ta. Hinkhe ang to mai chaya, borok simi mai chanai, Mister Singh sok paiya ko, ang babu ta ang mai chanai. Warwi khub twi na phwnagwi rwbai ang tabukno. Wana nai, wana nai bini dadu. Wari maya. Tho tinin bagwi e video aswk jora no jotono hor kaham imang kaham nukdi. Bamjak ya po nwng bai, bini dadu bai bamjak nai po.